Kiabeire entambe kegimo mwancho umurgere rikorto umiranete Jumatato ya Emanyie Emanyie Jumatato nekarabono toroche amanga genderete gokorekana anene amangana yogo ichania ayuarengete amakweri Inyorobono amangana yoni gakorekana igasorogongo rwa Gusii toko inyurabuna litukorie goro margoba asombagani yo Everlin aiga ase county ya Kisii ya Mosocho igobono omo alimo yo megotebekana buna nyareteka ko betumo yo nagokwa ase nyombe yemo yo kwegokya atwarore na mange buna litkoria lerense mo yabo Osero ni gomo berebo monto toko tabwatyo motweri tkermoriyo kamagega yo motwe gotoka ase chinsemecho Oinyore buna sensemeria Nairobi boigo omo yo mujulenga sensemo yokorobe kana stariki 30 cyumutinyo eta ni gobona omwari ya asiruguma bwaye kara senyagetari ya nyagetari ne ya Nairobi Kenyatta ekero kiribono obutuki bwime bogendrete gokorekana mwanchi umurire na mange bona agendrete gokorekana ase chinsinyo imeyense ya Kenya le na sorogongo rwa Gusii ekero togo kwarigania Emanyie Emanyie Jumatato ero tokumanye una nara ya to kwariganeretie ase nchira ere yobwikirano stariki ni komyu mwanchi umurire nse yemo ya bono margobato kwaliganiria senchira yobo ikirano tunyare kogo sansamuranira nago komanya litanganike gimo tunyara mangana jwa senchira yoko ya chuta Lero mambi lero Jumatato twanyore reporting mubere otokiri a few distance na gari store ruseti ekegorekeri ningi gose kereraganga magega yo mutwe gotoka senseme yoni gona inderi tkoria lero mubiro tabwatyo mutwe obako gotoka nani tumepata ameninginia kwa trust shoe amejifunga na kamba ya manila omusao yo mokwerusi obomo ya sowe sungene nkoriense mo ya magena askeria kageire no gotwarira umana lya nyumba dimeno tra rice enta banta abeji kanisa enta aba muslim enta opinion leaders bakwa ni risika Chingwana tigachikoreke asobwa syoku n'abantu bonsi ko bwataniwa nengwana ya Charles Nyagoto oyoro mu MC omukoro bwe county ya Kisii Mwanchu murigire bono sayo monenda mange na bokondra gotobwati gweterensemeria mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News the digital na wegensemeria YouTube na bogotonyora buna Ndizi TV News asensemo ya Twitter na bogoti twetera @Ndizi TV News boigona bogosange kerengerere kya wetera se namba erase screen ya ogago eri otogendere gokumanya mankeri tariane Everlin Osero inyora bono litokubwatira nero gwetera sumu no bwimanyererio igakoro kwa Joshua Auta eri tirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha to kwarganito ya chaka senchira yobwekirano korwase county ya Kisii nengana yogo ichania awase ritkeri morioka rietire keromo mutwe bwo monto beteko gotoka ase chinse mo chiraganga ase ritkoria lero boigo omubere otoko tabwatyo mutwe askeri kageire buna omubero yuno ibo mutyo yobete ko gotoka ritkerio no ena bogo ikiraboni gatira manyakana buno omubero yo no yongo ekerokeria abanyanyimbo baikasensemeyo no omubero yo mono mutwe ni gobono bigachire asenkendo imeye county ya Kisii asenyagetare na ya KTRH buno muri keito dipona sanya agotomanya Neri tukelimo maiga yeke uri gotoka ase kenyoro gya Karando egwodi ya Osero imeye bunge ya Kitutu chache South bono nigo kigenderete gutigara no muichano monene maiga yo mubere bwo monto otabwati omutwe gotoka emambe ya lero mbarabare ne para ase likuri abantu bagwetera gochi gocha nanyo umuntu bekiro naronga rindeli okoguru kuringire gocha ugatabye umwana wana ngamanya ko gukipara ugatabye abantu bace baroregente wana kala bana baru para na libacha bakuraga kwa abantu bagocha bagatebo no mubiri toroje mubiri bw'umumura mwisonde tualenga karo mutu bw'umumura naende rero ikure ngaliye ne lyatoki itukuri itwa ngakitabaru lakini kumbe talibarogi wanyorero umuntu we gaitire waondo kibaka twasire tuaikire kwanyoye kena bambira ikire twana twasirunga inganeri we yakora kabeteko bakora tumuntu babekira umugako omubira no to omutu no toka tokateba lenda itana barakina kaliete lakini lende to wanyorere ngomuntu no boranyora gaitire ko basemende akaretwa kabikwa hiyo gukwana no mugambi bw'enseme FDR Soheli no mokonye Jonathan Onyando nigo baine keke koreke na kuburi abamenyi borogongoro ko babatwarerio elio botuki bogenderere lero mambi saa moja ande na kirwesi minga no kirete
ekororekana omubiri otokire orakagiru koba obu omutu ori otogete amatuka abere kuru Jumamosi mpaka lero abana kenyuru babere no muchana monene sana senjuri tukuria Jumamosi no twarenga saya ekere ekiore gyatoka kyomutu kitamanyiri karangari police ikaira kiore kyo muchari na lero mambi lero Jumatato twanyore reporting mubere otokire a few distance na garistwa rusiti ekiore kiri mutu oyo mubere oyo igoboire eguni nenet tugwati mutwe na tugwati kogorokomo tuna bagambi tugwati report ende onsi mwana muntu nare ubulete goto gusaba abana inchi mwa batulifu serikali itu ni bwatoko boko butambi ekere ekongea kutuka amanganaye boigo nigo baru gukurira gucia sabasaria abokero kende baranyare kwirira kwenyora soboko ngubonga bunobo bwogo sirio bugima asenchira ya mubasokano nonye mbali bara basaria abande no murega iga ekero nyasago sieka mabirao no gucha gukurira gaiga soko na chomotwe abanyanyimbo bakurawa no mosibidi bwe police station ya Mosojo mbaika sensemeywe na korusio moberoywe elioko yoira goika asenkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital asebaire teke ore eiki ya eta ekerobo tukibweime bogenderete kuripoteri ya egetaseni kia Ndizi TV kurwa sekenyoro gya Karando egotoka sesa location ya Raganga imeye ward ya Osero egotoka sebunge ya Kitutu cha South imeye county ya Kisii eletalia nendi pon Asanya Mbia mono umurikeito dipona asanya ase oroboti urekera bantu genderete gotikarana mangana yogo ichania nigo musaibu miaka 23 korwa sensemo ya magena yo gotoka sebunge yabo machoge burabu e county ya Kisii abaga kwerusia obo moyo ase wesungia askirige kageire buna nerio maneri babete bagutwara ne amate yaye yabete gosena diabete gidi komoirera ere koimukia egetamkirekyo nona bo korengana ne amate yaye nige gotumanye buna nigo yabetereria gotagore nyumba somusa yuamenyete ekero wanyora no abete kawe sungia ase nyumba ya yabanyanyimbo kurwa chinse mochio gembo nigo baikorona koiro mubiro yu oyubono ikraboniga ogachire ase nkendu ananase sub county yogembo nonyana banege amate yabage koine kiabuna nyagosira bolitangana betega gotwara chiburaburu asarengego nywa ebinywa byaye anyuma tarachi gotwara chiburaburu ase enyumba yaye mimi ni mzaliwa wa Magena. Nimeishi Magena kwa muda mrefu sana. Leo limekuwa jambo la msuko sana. Tumekuta mmoja wetu kwa jina Fenya Ontita amechinyonga na amejiangisha na kamba kwa nyumba yake mahali analala. Kwa ushirikiano wa OCS Magena, DCI Kenyenya na wakaaji wa Magena tumeshirikiana, tumekomoa nyumba. Tumeingia ndani, tumepata ameninginia kwa truss shoe, amejifunga na kamba ya manila. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa amekufa tu kuweza kumsaidia. Gari ya Ogembo police station imekuja na sasa hivi tunaongea amepelekwa mochari. Amepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti za Ogembo. Na gotigana na mangana rengeta makweli tumurekere chinse mochine na yawego agendrete go kolekana nigo chinga kicha bare yanene kurwa sense moye serikali anechi county nigo banyarire bakubole serikali ko ane kibuna chibesa ngo bekuchire nsemo ekiranyare chigosira anane abateri aiga asorgongo rwa Gusii nigo yo kabero mumeya omukoro Charles Samuel Nyangeso akwande na koganibuna serikali nyare kurigereria ebyegwa byabateri chinga kiechyo nigo omu managing director omusbati Rosemary Byaki kinera tairebuna okoigorwa we studio yo ngochigo konya ase ogosira ebyego bya bateri erigo kinia gosego kinia chitaranta anene ase riroba rya Gusii omurikeito Brighton Makori no roboti urwaso bwime iyo kabeire omumea asomo chobosongo Samuel Nyangeso nikabona nyarire gakobori abarai kobeke miroberio yogosira bateri viongozi wote wa makaunti zote za Kenya hii tukianzia Kisii tukienda Nyamira na kaunti zote 47 tuko na vipawa vingi sana vya waimbaji na wasanii wengi. Ni jukumu letu kuweza kuweka mikono yao kuweza kusaidia miradi kama hii ya kuweza kuweka studios. Kaukwana asomoyega bogo chakia a Briefed Record Studio. Mwambie Yesu yote mwenzangu na usi baba
iketena. Ime yomocho songo Nyangiso nikatebuna na vile imeanzishwa na dada yetu ambaye pia ni msanii, itasaidia wale wajiwezi. Our vision and our theme is to uplift one talent at a time. Nyangeso amo na omosubati Rosemary Biyaki oyoro motenelio monene ase studio yo ni gobono baboririe county kobeke miroberio. Nataka kusema ya kwamba ni changamoto sana kwa sisi zote, tusaidie na pia tuweze kutoa mkono wetu, hata ikiwa kama ni pesa zile ambazo ni za county za gani zile ambazo huwa tunatoa, tutoe, kwa sababu kupitia kwa hapa tutakuwa tumeandika watoto wetu kazi. I want to invite the county government, starting with the Minister of Youth, Gender, Sports and so that he can join hands with that, because this is his docket. He should take the youth with us very, very serious note. He should come with his agendas. What does he have in plan for the youth and the talents of Kisii? Nyangeso boigo nigamendire una matera ni njira yemo ya bateli. Jambo hili ambalo ni wasania sawa katika nyimbo za Kikristo liko na jambo mbili. Ya kwanza ni kuwatayarisha watu katika ufalme wa Mungu. Jambo la pili, inasaidia wasanii hao wetu pia kupata mkate wao wa kila siku. Ni njia moja pia ya kupata pesa za kusaidia wao. Ya kinere nigateruna abasania bange nigobatagete kosiro. We want to make sure that we have elevated our Gusii artists at large, from singers to videographers, those who do mashahiri and the likes of, so that they can be known in the Kenyan map. Ken nere oyukaranide asomoigoyo here to support all those uprising artists, those maybe wajaipata opportunity to be on media. I'm just here to support them and just to also encourage, the whole country, because I'm a Luo and I've come here in the Kisii land to support that unity is a good thing. Na pia kuna wale pia walikuwa nasema ni kama gospel imeenda chini, but just seeing that a studio is being set up, watu waweze kurekod, kazi ya Mungu iendelee. Asensemo yomorembe. Bila amani mambo haya yote tunafanya hayatafanyika. Watoto wetu hatakuwa shuleni, sisi wenyewe tutaenda shambani na tutafanya kazi zetu. Ombi letu kubwa, tunaomba viongozi wote kuanzia president wetu pia na kiongozi wa upinzani, wa viongozi ambao wamechaguliwa hasa kwa wakati huu ambapo kumekuwa na kamati za kusungumuza kuhusu kuleta uelewano katika mambo haya yaliyotokea ya maandamano na mambo mengine. Tunamshukuru president kwa sababu alikubali. Tunamshukuru pia Laila kwa sababu alikubali wakae chini ili waweze kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Nataka kuwakumbusha hao viongozi wetu, Biblia inasema amebarikiwa yeyote anayeleta amani. Amani haina yoyote. Nguripote rigataseni Candice TV iridhariane Brighton Makori. Biamuno umurikito Brighton Makori asoro bote rwasenchira yoboye kirano gotigana yubono mwancho murigereyo kabero mu MC omukoro kurwa sense moja bwa Charles Nyagoto nigo bona nyaraga ko uri muri bwazimio wani Kenya kwandike munankuriga bari cinchira cyo kunyara gukwana na koleto kuigwana halibaga ryo kurigereya amangana rengete pai partisan osoko twara cinkwana ase bunge gentate birubuna kibonte kurigererwa asobuime na nigago cha cingaki abarai kurwa serikali batayona cingwana nigo chigo chikokorekana ase bunge korende nengane nderete kugikerwa kegimana negatia barai na boigo abananchi asibaganire cingwane cyokorekana asenchera ere yo bwasyoku nabantu bonsi ko bwatani wanane na mangana go kwanerwa ari yarengete obogima bwa bakenya ekero batebiri ne talk cingwane une ciatebete cikwana cinkwana tigabalente bakwane ebintu biri batena cigenda gukwana ni parliament they may not rise. Enta abantu abechi kanisa, enta aba Muslim, enta opinion leaders, bakwane risika. That is why the constitution here they want a public participation. Let them come and participate. Baba product finished. Balibe bachikorana abantu ababana inchimbi yabakoleta in parliament. That is the best way to handle everything. Ekeroko renye gari yomo y'abantu bali abandisi babali. Egwa kwibunduki baruta etiaga asiguchimi monto tayo no monto uriyo gwate gari iriyo musacho ndaka gurete gose no ene ye company ayoro je no monto limbu yare
bantu baritika bae gulibaga batari na bagutara barendwe uyo kororeka uri kandi ukarego gukora kende era bwatu neseri bwatu n'abantu b'ibyumba by'abari babatike uwasiri yo kwaro kinki kigenderete nero tutagite Kenya so tadie abantu barorena uyo ngokorare buye uyo mbubare uyo ngakyari so tadi bato separate from other things. Nekero bono abananchi bagendrete korera ogokonga kwobogima nigo abaunchorera babere bakorero kwirana magega kwobonchorera bwabo Andrea Murara oyore omonyakero gobwo mubogani oyo mo Enre Resort and Culture Museum ime county ya Nyamira nigabeire kago kwanerego yo kwirana magega kwobonchorera na utaona uchumi ense ya Kenya nero mono yaberege koremaria obonchorera bwabo korengana nero ni government rego bune serikali ne bento gotwara okuyigwana hanene gotugutira amangana yo korobekana yo abereka okorekana asenseme ni gatebere no bonchorya bono ni go botigarete kole marana so gotaiwana egento gekira abantu bange gosoigwa no bwoba ni go chinga kichi anyarira ko boliye serikali imukege tambokero anana so kunyara kwarigani chinkwana chebene anegati omuri bwazimio wane Kenya ne serikali ya Kenya kwanza ilikonya koleta ulikonya osekunyara koleta murembe aiga sense ya Kenya. This time ngakini kangabona utubwata bagani abangi ngakine ya Easter atu abangete binte bingi byoko kya abateja baitu na intubo igo no enekero customer go chaga iga go cha abwate besenka gutumia ka kungengeria kyagera tiyo ige biasara bire insemono aba customer baita bangi bakuru county niwete county tira yo musara igo no abantu na bu nyembara nyoro musara mbali like igo chaga iga no ina national government na bakuracha lakini mkakie nturabarora kolenge ne sababu ne yingo musara turakoraki turatoka anyorenga aba opposition ne serikali mbakwane baligi nchiringi yo kugenda busyo egere uchumi ebegusene ne chigorake Nababwatani bekyama ya Ford Kenya nigo bakorire obochori bwa bene ase kyamekyo eri kumochora omuriki omonene bwe kyamekyo nigo Ferdinand Wanyonyi oyuro muchumbe okwanza ne abeire kagochorwa askeri abatere buna nigo abeiro mwegenwa bwe kyamekyo asege kakemya kemenge bono no nabo nigo batebire buna maiga yo kwebwatarania ne kyamekyo Ford Kenya koroso mwaka boli we muchumya kenda emerongo kenda nebere nagochorwa anene goitrasa omobuli bwa Kenya kwanza bono nigo baterubuna igo bakwendra gomusira na sobokorerwa igo teraseki ya kichinga kichi nigo babure county ya Trans Nzoia ne county ya Bungoma kone kingo cha bale na gotigara sobwamo anaseki ya makerigia Ford Kenya. The next Secretary General should be a person who can be trusted, be honest, someone who has never been in any party other than Ford Kenya. We present to you Honorable Ferdinand Wanyonyi, MP Kwanza constituency, as our next Secretary General. That is Ferdinand Kevin Wanyonyi has been a loyal general of the party since 1992 to date. We therefore empower upon the Ford Kenya Management Committee to put into consideration that Trans Nzoia and Bungoma counties remain the bedrock of Ford Kenya party and therefore must enjoy the rightful share of leadership if we want to grow the party. Ferdinand Wanyonyi awe secretary wa Ford Kenya. Kwa nini tutoe Trans Nzoia? Kwa sababu Trans Nzoia ndio mama ya Ford Kenya. Ford Kenya ilisaliwa hapa Trans Nzoia. Tunaomba wenzetu wa Bungoma tusinganganie kwa hii kiketi. Hii kiketi ni yetu ya Trans Nzoia, watu waje hii kiketi kwa roho safi. Togotikana nayo nigo abaraya banene bensemo ya Burundi abwa boda boda ime yense ya Kenya abakorawa no munyakerogobo Kevin Mbadi baganiriye nsemeriye gokorogotki kwango yobo tukiyeri kumanya ekyo kererete ogose ogokwa ko munyakerogobo ase orosagia ruachuka Willis Mugambi ni ochinga kiye chibone gotobekana buna Willis Mugambi nigabete kagosagwa na liso kule Jumamosi nabantu bamanyire kurwa sensemejo ase wikiraboni gabatare mokerege tambokero kende gyonsi kolenga
kulengana na Kevin Mubade nigatebire buna semo yobutuki nigo yarokane kwirindoria ase bono batebire buna onyegetambokero kia bwango ngaligo chikoimu kiwango chigokora bare obonyabyo botinde nabo gokorobekana ogotindi asoko nyara kwimurunganiria enchira wana boda boda bagenderete gosegasegirwa. Prove yourself. Zile agencies nimeona Waziri Kindiki ametuma pale, tunataka nyinyi mufanye upelelezi wenyu, muhakikishe kwamba huyo culprit amepatikana na ameface justice. He was a humble guy. Huyu ni mtu ambaye ako na familia, ako na watoto wawili, ako na bibi. Hawa watu hatujui wamebaki, nani atawasaidia. Abanyanyimbo korwa sensemo ya Kasarani imeye county ya Nairobi aseritkoria kabere bono ni goba mutangete o musubati oyomo oyo otemete komoni omwane kingwerere ogotebekana koba umuchukroye nona bokorengana no musubati oyo manyakanete buna Christine Masika ni gobono abegetega ko beko byara sogotema komoni omwane oyo bwate emetinye 5 noina boekirare koni omwane itamanyete buna oyo arakonde ni gare ngomonyanyimbo egento kire tubakanyara komo kabyara maiga yoko monali mwana yo igere tugo ikasegetsen kya nyimbo ya Kasarani ase konyora sabire shiringi chiribu chiminye echibono arekonia omwana yo nanyana bo musbati oyo nigo atebete buna omwana yo ni gatigeretwe no montata manyeti chinga kibarenge ase gari masensemo ya Narok egatambukero boigo kibwenerete gosekegenderete ko bwati wana banyanyimbo elio butkibo isaine koene kiwano ngina omwana yo gosaba ibori bo mwana yo gotoka chinga kyo chiboigo abaibuli umwana mbaramanyekana mbara byaba ekero musubati inera tigarite kote yabuna ni gaetu umwana uyu montata manyete umwana yiga otebekana buna ni gabwatemetinye 5 yoka ekero kiriya berga kwegerera nabo gokorengana no moteni bo banyanyimbo kurasensemo ya Kasarani ni gatebiro butuku bime ni gobagenderete kumanyaka y'umwana uyu arwete ene ntunde ya kabera sekotebekana buna umwana ndo motangane nawo nete uchiringe kiri buti misato ekero yagotebekana kubo umwana kabere umungino uyu abeire gakonia. Mtoto sikuchukua bila ruhusa. Nimekwambia mama mwenye mtoto alishuka Narok na kurudi kwa gari. And I was the one next to her. Na nilikuwa akaniambia niende nikojue nirudi. Hakurudi kwa gari. Mtoto alikuwa anauzwa 400,000. Na kulingana na ile habari nilikuwa nimepata ni kwamba hapo mbeleni kuna mtoto mwingine msichana alikuwa ameuzwa 300,000. So bado tunafuatilia ndio tutake kujua yule mwenye aliuzwa 300,000 ni wanani na ako wapi, mwenye kununua ako wapi. Togotikana nayo nigo esagasaga yaene kiwa sensemo ya umoja imeye county ya Nairobi magega yabamenyi benseme yo gotagora enyombe yo yarenge kwa gachwa mbarabara ne para nigo chinga kichi amenyi benseme yo batebire buna saba nto abonetego etana boigo liente nyeri morigante kobeka chiombo cyo bunjoreria nigo kirengete barabu baseri gukura senseme yo egento kera abantu kubwatera na gotagora chinyombe cyo abwase banyara gosamba chinyombe cyo bunjoreria kanyarombo nyana gachire asenseme yo moja. Ningeomba wananchi wa Kenya, siasa zimepita, tulifanya uchaguzi na hiyo ikapita hivyo, sasa tujenge nchi. Hapa Kajiado kweli kabisa demonstration na mass action, we are the most affected. Sisi ndio tunaumia sana kwa sababu kila wakati maandamano itakuwa Nairobi, sisi tuko karibu na Nairobi, watu wetu ndio wanaumia. Abarai kanisa imeyense ya Kenya nigo baburirie abanasiasa gotiga kuruterana chingwana gose amang'anata bwenereti bosio bw'abantu nari bagariaye korigia chingwana chinyororo echo kirabe chikoreta na gosegeta umurembe imeyense ya Kenya. Abarai abwane kurwase county ya Kajiado nigo batebere buna gotaigwana gati ya serikali ane kurwase nsemeri ya Kenya kwanza nabo no mubulbo kwa mere serikali ya Azimio One Kenya nigo kwererebera litindiri ya siasa nabo gotegara magega uchumi nigo chinga batebire buna engenchire ya serikali abonete kurigereria no kugani wazimio kuigwekana iliko nyara koleta umurembe asense ya Kenya nigo batebire buna abananchi nigo bagenderete gochandika kegima anene chinga kyamaguriye bintaro kanete kogenda gisara askeri abaganirie obwororo bwe chingwana gokorekana elio omokenyo kawaida abeka gokonyeka.
Mwanchumulikire bono hauna amenye bensemerie umoja mye kaunti ya Nairobi abono balenge nobororo obotindi kolende totarachi kumwaligania Victor Sultan ima etamangana akoleka ni yogo ichania na soko ni woku mwana bwate emitinye 5 na ndoro chimusubati yo igare ko ni umwana andake no mwana yako ni atamanyo yako nelia no munyanyimo akaimukire getambuka lakini rendekero umuntu akuoni umwana nebo umwana no yoekero gochikoni umwana egetambukiro ngero umuntu abwente cheme enchinchiranchiro umuntu abwente kubwati eriyo ko eneke bunachi obisi abana nchororo turuko imoko chake gote yo umuntu ngokoneri ndo umwana ebinto enchinchiranchiro umuntu abwente kubwati eriko eneke buna ngwikare scho obisi chiri naliyo umwana oni wasenchire bwene timate ase kerengere kyangu kiragiro umuntu oni umwana omete Vincent amangana na manki buna intuto yetere mwanya banta amangana na manga abantu bawetera korende ekionge kogera okay agina boge kogera oni umwana o lakini ekero ko oni umwana oyo inchera kioko monya omusubati oyo maga yoko ni umwana oyo orere obekiru byara wona otebire na umwana oyo no muntu mutigirete gari makibara naro kabagoika akamotene mbwatira umwana oyo andake tiganda kesikangirana umunze dikoirana onoro chono bwato bote bwechi bese chichiri buchiminye bono chiamurure muntu tari chinyora omata kanyora uri chiri buchimisa to agatebu to ende to wika kase mubagani yo mali kasarani to comment chiri bu MIM akairumba ka police station Mwanchumulikire narayo kolende timate nseme chigosori ensemo y'ikigosori Sultani ngumuarigani tore asensemo ya kabiri ya studio atomanye ntwaroche weekend yege mina nebinge nigo byabere bikoenekiwa ntwaroche timu ya Manchester United awase Sultani aro fan ye timu yo mbabete bagoita timu ndose ne yo maniure mbabete bagoita abantu chigori bere mbabete bagoita timu ya Everton wigoro timu ya Arsenal mbabete bakogosore ne timu ya Liverpool korende mbarwete makariyo kubeka na chigori bera sebire korenda yomna ayanda mange ngotete Sultani abega gutumanya nimede na manga gendrete ko enekiwa Mwanchumulikire bono to skatunyore kimanyere Victor Sultani bo banga tumanya manga nsemende chigosori nkoira na tole tonyora mache Ndizi TV Obwansu Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Obwansu Gusii Ndizi TV Obwansu Gusii Bienvenido Everlin, Osero na wego Vincent Onyancha kurwa nsemende ye studio Mwanchumulikire yango kwaligani kumanyali yagendete okoreka anene kurwa sensemo ye chigosori ase Emanyie chigosori ngoro kwa Victor Sultan bangi toja chakere kurwa se ward ya Monyero me county ya Kisii abwase omo MCA bwe nseme yo Peter utachanene omenyekanete buna enyororo ariganitie gekombe kya enyororo cup abwasaba murakurwa sensemo ya entanda bamanyekanete buna entanda Eagles waire to bwe go sobunyangongo bwe kombe kyogia enyororo tournament maiga yoko baikora etimu ase ensemeyo okwana maiga yoko bwe kombe kyumo captain we timu ya enyororo Eagles omanyikanete buna Franklin Mogambi niga amuirane tingambi mono mu MCA Peter utachi soko mogania agendere kwene kinga ngochiale kobeka kombe kikiro mwaka elio anyale go sira etalanta yechigosori ase wadiyo
Amaleta nengoro ku Franklin Mugambi che captain ni Ndanda Eagles United ningo akete kuira kombe ne kombe tanga ni ya chira se word ya itu mheshimiwa itato weke dole no mo ko muna to akira wono kote yo Mugambi agendra ko weke kombe ke na bayo to konya buna ndu ya yang ma muraba keiga ato to gendra ne taranto ya itu kote ambi amon aga egatia baraibande baikaranite ase tournament yoni goba muirane tingambuye muno omMCA bwenseme yo asoko gendera gusira chigosori abo yokomosaba agendere ningane yoyo gusira chigosori asenseme yo asensemo ya yomo chimiwa utachi ni gatebire bunana chikoene kinga tournament yo chikoba kiro mwaka elio abantu bonse banyare wikirana egati yebintu biria baikiraniye ngamo nogo siria obosaria bogokorekana asabasaye wesanania ase chigosori tigangire bageri ko bakira ngambi ya mono ase cooperation yengi ya mwaro kiriko tuaga sagete kombeke paka vuna tu ikire chinga kiechi ase kemane twaro direnga manyaranto bwate talent yenene sana naenda bamura abana baise kwa unaonyesha bana na bako yaka chigorti nyinga sana tournament ye basically yarenge kuna cha abantu bamanye reward naende na kimwaru stu abekere tamachika makongu montondo bwensero gwaka kuri reward yengao tare gwancheru na hindi nabotoko chakokora igo na igumwate banga tobeke tournament yekero mwaka na boyego chakonyarekana lakini next thing na tournament y'abantu bechi pigipigi mwaka na igoro yesi referee tobwate shortage of referees igaiga no nye tobwate babosagi na banda around 6 referees from Monyerero bado we need more referees igona nchenta itakote banga onde bwese utaite go chikotre ni referee fees bona na wetene chiribisato 5000 inche morigari 3000 yarus 2000 tobeka abantu 10 bande baturindi gutomutware 10 more referees yaikirengaki ebijana mubwenete kwirwanirira tairazima nga onye gwa oroche to kugendera school sochi polytechnic out of talent ye tubwatega ebintu mbiri bigo chigoche binge muranyare gukora inchege ntunare gusaba ninchengete ndore kere ward ebijana birororo oyo maete kominyoka to identify omuntu no mominyoki unaboniga I'm very happy wasainiri goalkeeper area uchise timu area marani abana ba mintu moramu achire sengenje oko wasoli intumu na assembly igotuta rekoligereri na kororanga nkona chetole talents tia vijana byeito ekiara the future ye chigosori tia Gusii ne vijana imora gwasabono gaki emichezo ntwanjete intobabwatesie none gabana yaito simbarati na tebange emichezo nero togotanga ni motwe na ikiagera twachaga iga ase abaki mupira bongesi mwakiri mupira bia Korwa Monyerero itengo ire ikasi getikia Gusii Stadium abwasi chigosori au chene gatigweri tukore igoro moncho murigiri gati yabo negosori egatia Gusii Starlets na boigo timu ya Eldoret Falcons ase ligi ya FKF Women's Division 1 Zone B abwasi Gusii Starlets barwe temakali yegoriemo ase yemo na gosiri ali bagali abene lyo konyora chi point chengencho chinga kibale ko gosori ase getikia bogyanka Mwancho muligeri yakorwa Gusii Starlets nkumanya yakorekanete asegetie kyo kya Gusii Stadium boigo chingaki chigosori au chikiranitwe egati yabone ligi ya National Super League abwase timu ya Shabana bakosoriti ne timu ya Silibwet nagosoka makali yego tabikana goliende ase egosori ye ligi ya National Super League mwancho muligeri na boigo timu ya Muranga Seals ase ensemo ya Nairobi nigo bagosoriti ne timu ya Darajani Gogo na kubabeka egolia yamo
ase ya moikirabono Shabana nigo ya mentete point ya moyoka abu ase Muranga Seal ba keire point gati ya bona Shabana ase libagali kabere wikachi point isano na ibere ase chinso chamambia Gusii FC mbago soletiene timu ya Kajiado abu ase Gusii banyola libagali ya bene liokobeka egoli ya mo ase ligina lisegero na kwenyola point isato chengencho gusuka wikali bagali ya gatano ase lige yo ya National Super League ngo ikirabono ase lige yo chitimu ibere chirogongoro Gusii Shabana ligoro ere ase libagali tangani nabo Gusii FC bari ase libagali ya gatano ase ugo ikiraboniga lige yo darajani gogo gose Muranga Seal bari point ya 30 na ibere chinga Kishabana bagendrete kora ligi ne point ya 30 na kianda. Wotigana ne ligi ya National Super League mwancho mwligili yango yireweka ase ligi ya KPL gose Kenya Premier League abu ase Austin Odhiambo ayewekerete Gor Mahia chibe goli bere chengencho nakobaina kelia obo bwibo kogendera kolai ligi yo ya Kenya Premier League abu ase roikirabono Gor Mahia ya ikire point ya 40 na kianda chinga kibaligetie wechikoiro bonyangongo bwabo we raundi ya 20 ase ligi ya Kenya Premier League. Liga kuza Weke! Zaleta loza! Na uze yake yote. Ile jamaa alitolea hapa. Chibali leo tigana na Gor Mahia ubaligetie koira bunyangongo bwabo ase raundi ya 20 toso asensemo ya Tusker FC abuna barabo baligetie koira ubunyangongo ase season ye ase raundi ya kabere maiga yo koira ubunyangongo ase season ya ita maiga ya barabo ko bayikora sofa paka chigoli ibere ase ligana yesegero litkoregoro chigoli chia Tusker ni gochi abegetwe na Jackson Masharia nabo go mogosorio tieno no nyanabo mokocha bwe timu ya sofa paka ni go atego keretia machibu maiga yogotebanga egoli ya kabere ya timu ya Tusker njabegetwe asenchira yobwene. It was a hard game, but we managed to contain ourselves and control the tempo of the game. So 2-0, clean sheet is good for us for 2 matches. We are happy about it. Because although the matches are a congested fixture, but we have to cope with it because there's no other ways. We have to continue working hard until we finish the league. But I'm happy with my boys.
help them to concentrate, continue what he had, that we need that consistency to push us forward. For me, I think it was a tough game. Of course, I expected the game to be a little bit more physical, playing against Tusker. Tusker is a very direct team and a very physical game. Of course, they are very good in the long balls that they play. Of course, we concede from the long ball. For me, I think it's 1-0 for Tusker. But before this moment, there was my striker was on a counter. Ambuko is being held by the Tusker defender. He's the last defender. This is a foul and a red card, but the referee doesn't give the game. I don't understand this kind of situations as a coach. Before I conceded, it was a clear foul. Then from this moment, I concede. I don't mind losing even 5-0, but if the reality is, if there is a foul for my team, give it to me. I congratulate Tusker to have, of course, to win this match today, but for me, the referees have to up their game. This is the reality that it. Wanchumuli ya korwa se ligi ya Kenya Premier League nongo ya korera kolendenta tenko bajaso wango aliyakonekanete ase ligi ya EPL English Premier League abu ase Man United itukulia Jumamosi nigo baba ikolete timu ya Everton chigolibere ase ligi na lisegero chingaki Liverpool amona Arsenal abange au baji bakweruka nga betters nigo baji itukulia igoro maiga ya Liverpool kugenda makali na Arsenal chigolibere ase bere Southampton baga ikorwa na Manchester City chigolinye ase ya monara yo korwa se Emanyie chigosori bakondoka Victor Sultano ibo bangi buna botambe ipo siku tuzidishania jalali halali. Mbiyemono Victor Sultan wano bankuru asensemende studio asoko tumanya manga negoro yechi gosori. Vincent ngenteke mona manyira banta banke ababare aba guse chifanchi yechi gosori. Abatioterere nabwabo. Abange babo konyora banchete gotioterere mono eminano bya English Premier League. Twachi tuwe babuna achigosori ngokorekana chire mashinani ase binyoro ime chigosori na twarorera barayo biyegento nago kerengerina anena se orogongoro rwa Gusii abaraimba genderete wesokya na Gusira chitalanta one none chigosori echi abere kwene kwasinsemo au nande umanye tena boni ganto je korra mangana kale chigosori nchi anchire sana Gusii bakagereke minno getengere ne timu gete abantu baichora sana kurigeria nkoyo kolenda sama tukale na boko minongera sigete abantu bacha bakesa ndima tena ego tuanchire mono ngumbu kubwa iga sense tekena sama ngana ngete chigosori tali mangana kiromo ngabate kianjete umwanchi umurigere bano gwikiraga no tugukorera mu rubiri bwe Emanyie Jumatato na mangi togenderete gukwariganiria kana ntirachikumera na chinse sato here togendere gukumanya manke Biya muna sogo chora kotengera Ndizi TV mwancho muligire bono nyero tore kubwatana nere gwetera sumuno bwimanyire liyo gakuru kwa Joshua Auta ekera kali petino lira mokera haine kichibi chamu niliyo gicha wikera senchira yo wikera Nigeria tariane Everlin Osero ekera bayoto ko inyori abuna sensemere ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News Naboigo bono tigatebe nambye mono tingaja kumusumale tera nenchenkoro kwa Vincent Onyancha